Bekungiloko kuphela bofuna ukungidlulisela kona mnetfu. Abantwana bavukile. Kwenakalani kanjla kahle kahle yini lingangisehlani ejani khulumani naye wena Goliath buka ngalapha yini inkinga yena Abantwana bavukile Vilakazi. Jana khuluma into ofuna ukuyikhuluma ngoba nyalo usukubuza ngabantwana uhlangana phela abantu baJonas Baka Jonas. Ngibaphi baka Jonas ake ngibuze kuwe ke Vilakazi ngibaphi abantwana baka Jonas? Abantwana bavukile uvusela babani labale ngihlala nabo hayi man yanti angivusela amadlozi asewukhulu nangu Goliath uthi Goliath angitshele indaba khuluma Mamvilakazi Lodge. khuluma uyeke phone yami khuluma ngibani njani Mazi scam umuntu lona ngimazi ejani wase DRC baso scam uthi uscam nje wena uyamathi Ngikurapelile bonyana yewutshele uVilakazi. Wabonakala kobana ingathi awuthifakalo yokumazisa. oh okay sithobe bebe Ngikunikela nalithuba nganje kobana phumela ubaba batsho njalo. Ngibawa Ube bhunubhunu njenge pahlembuzi siyezwana. ngama bebhonibhono. cha sewusho ukuthi akhumule yini ejana man sibongo kabani baba Asitshe sisifile isibongo mnumzane. Ngibawa bonyana kutshele. mana ngifuna ku-understanda ukuthi ngiliphile likhaya leli umuntu atofonela mnomzane bemuntu efonini afune ukukhuluma ngemngakhe yenziwa njani leyo nto ngoba ejani mawufuna ukukhuluma nami ufuna uthwale kwakakho lokuthwele lapho mascrotum bese ubuye sijakubona ukuthi ulijaha utokhuluma la ngoba mnyalo ukukhuluma efonini angisakuva kahle angathi lisoja lenjani likhuluma efonini Sengizobeka phansi mswekhethu ngibawa ukuthi okuningi akuqoqele khona ngibawa unilothisele abantwana bami Vilakazi sezwana. bantu bakhe Uthe ngibawa unilothisele abantwana bami. okay bye January angisakhulumi nawe nyalo uthi bantu bakhe man ngibani lo nenamba yami wasemaDRC yabe nje ntasipelisa ngemasoja nina masoja nyalo unebantwana nemasoja wena lo muntu uthi ubulise abantu bakhe sekusho ukuthi mina la endlini ngikhulisa nje bo Osama bin Laden labancane bababo uhlelele nama grenade walani kahle kahle